sinasabi mo'y tunay na sasaya dito. Sagot namin, tugtugan, kantahan, walang patid na tawanan at kulitan. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo Number 1. Energy. Ito ang 107.7 Energy FM. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep. What? Tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya. Energy FM, nagbibigay saya. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo Number 1. Energy. Pangga, Energy kaibigan mo. Pangga, Energy ang numero uno. Kaya't bumangon na at isigaw mo. Same, same, pero iba. Huwag mong sabihing radyo, sabihin mo Energy. Naka-Energy na ba ang lahat? Lagi, lagi. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasabay ng inyong paggising sa umaga, mga balitang matapang, hindi matabang. Buena Ronda! Ihahatid door to door sa inyong mga tahanan. From here, there, everywhere. Buena Ronda! Ihahain ang patas at mga positibo at negatibong pananaw sa mga kaganapan, whether you like it or not. Classic talaga! Buena Ronda! At ngayon, narito ang inyong The Good Vibes Man na papalit sa nakasanayan niyong umaga, Kasimanwang Malbert Dalida sa Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Buena Ronda! Good morning! Magandang umaga po. Mayad-ayad nga agahon bilog nga probinsya't Aklan. Mayad-ayad nga agahon bilog nga banwa't Kalibo. Sa kon anano man nga kahigayunan, anano man nga sitwasyon. I love you, mga pangga! Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:03 aton karon nga oras. Oy, dayawon ang Diyos sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa aton nga kabuhi. And thank God, it's Friday! Buena Ronda! Buena Ronda! Pero espesyal nga Biyernes para sa mga Catholic faithfuls out there. First Friday of the month, September 6, 2024. Ginatigana raya kara nga espesyal nga adlaw para sa sagrado nga tagipusoon ni Jesus. Pagka First Friday, tama ba ako? Akuon ko mat-a kon nalipat ako. Importante raya nga adlaw, no? Dapat nagasimba gid kunta. Hopefully mataw-an oras. Hindi it excuse gali, mga kasimanwa, nga kesyo nagtrabaho kita, no, sako kita. Nagmanggaranon kita, sako kita. Nakaka-guilty po nga mga realidad sa aton nga kabuhi. Mag-uusoyan kita't oras, wa gid, no? Kasi ito paghaagto ay. Butang mo gid abi mana 8 oras nga trabaho. Mayad kon 8 oras gid. Pero 8 oras ngaron, tungaon mo abi mana sa imo nga pagpahuway. O, imo pa gid rayon nga oras man sa pamilya. Ay, Hay ro sambato nga 8 oras inta naagto. Dapat may aton nga 24 oras, divide mo sa 8, hay tatlo. May tatlo ka 8 oras. Alin mo ngana, ro tentasyon una gid. The more kuno nga naila ka nga magpagapit sa Ginoo, hay ina man si tentasyon. O, anyway, sa aton mga pangga, mga darling, mga sweetheart, kumusta inyong tueog kabii? Nano ro mga scenarios nga maybe nagpa-delay sa inyo nga tueog? Nano ro mga nagkatabo sa palibot nga maybe naging disturbing kinyo? Hay, said man naton nga kaabuan katon, wa anay nagakatueog, nagababad-babad pa sa social media, nagausoy it mga impormasyon, gina-like ag gina-share, bisan wa man matan-aw kon matuod o bukon. Sige lang. Importante, maabot man do oras nga makarealisar kita, sahagi kita't pilinueaw. Magkilinumen kita sa social media, just to maybe impress. May una man nga gusto nga mag-express. Pero nalilipatan nga mga comment kat mga makabulig man baga. Life changing sa mga igmanghod naton. From negative to positive. Magabunga man baga't kamagayran. Indi nga medyo natawo sa kalibutan nga para mangbas ka. Anyways, ha, Biyernes pa eang, mga kasimanwa, may klase, may opisina. Sa mga wa naila abot-abotan ni Amador. Fictitious name para sa tamad kuno ron, si Amador. Oh, in fairness man tana kon may pangaean gid man nga Amador, no offense, ha. Hay ginagamit abi raya nga pangaean kon amat para sa mga tawo nga tamad. Pati ngani si Marites, ay, pati makon si Marites, o, kaguoy man. Pati ro ana nga pangaean hay namumurder. Pag ginhambae mo gali nga Marites, chismosa. Nalipat ako kon nano ro Marisol. Be, be, dapat pakita puwersa. Dapat mag-reflect man somehow, bisan papaano, sa aton nga pagpangabuhi rong grasya it Ginoo nga ginpangayo ta. O, indi kita magtinamad, indi maglinabad. Be, be, bangon, bangon, bangon. Bangon! Buena Ronda! Buena Ronda! Sa aton nga mga mahugod, responsable nga mga ginikanan, ginabuhinan literally ro oras it pagpahuway, oras it pagkatueog para sa mga pinalangga nga mga inunga. Bangon, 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 bangon! Buena Ronda! Buena Ronda! Tama naman sa aton nga mga pinalangga nga mga children, nakarealisar, nagatagumpaaw nga palangga gali ni Mommy, ni Daddy, ni Mama, ni Papa, ni Nanay, ni Tatay, indi eon magpasaway. Bangon, bangon, bangon! Buena Ronda! Buena Ronda! Sa tanan naton nga may handom nga magmanggaranon, sa tanan nga mga may handom nga mag-umwad rong pangabuhian, mag-umwad rong negosyo, indi magtinamad, bangon, bangon, bangon! Buena Ronda! Buena Ronda! Nagtugugumpok hagos ro mga balita kahapon. Nakaabot eon iya sa probinsya't Aklan rong grupo ginapatihan it mga tikwian. Buena Ronda! Buena Ronda! Mayad eang saludo kita sa madasig nga kooperasyon it mga Altavaznon. Eagi-eagi nga gin-report sa aton man nga mga kapulisan. Nag-conduct man it imbestigasyon, pag-eagas, mga kasimanwa. O, kundi nagkaeadakpan. Buena Ronda! Buena Ronda! Taeagsa man lang Accomplishment matuod rong Altavas PNP, pero kat duyong accomplishment gid baga nga dasok, siksik, liglig, umaapaw, kumbaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa mat ana it hambae nga wa gid. May mga daily routine, may mga obligasyon man aton nga mga kapulisan adlaw-adlaw. Ngani nga sambilog ra sa mga palatandaan nga nabuoe it aton nga Altavas PNP rong kooperasyon it Altavasnon people. Nag-report eagi. Ay, nano? Nano rong mayad kon mga aeang-aeangon? Basi kon naghalo ang balat sa tinalupan. In fairness man baga, no? Wa kita nagahambae it kon nano nga malisyoso. Bisan siin man siguro ngani nga lugar matabo. Magkadakpan man makarayang klase ngara tawo. Sin-o kinyo nagsugo? Grupo gid man kamo? Ay, pag ginhambae mo abi kuno hay gin-impon nga individual, grupo kuno tawag. Gina-check pa ron makaron it mga kapulisan ta, basi kon may mga connections kamo sa iba pa nga mga grupo-grupo man, ha? Ay, gani nabawi ra to, mga kasimanwa. O, pero dugangan ta lang ron, mga kasimanwa, ha? Tutukan pa gid naton further duyon ngaron nga insidente una sa may banwa it Altavas. Buena Ronda! Buena Ronda! May daywa man ka individual nga nadakop sa entrapment buy-bust operation kabii or kahapon it hapon sa Ochando, New Washington, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa eon man kuno imaw it mahimo. Hindi na ako magsasalita. No comment na lang ako. Wala na rin po naman akong magagawa. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero sambilog man hay nagapaukoy man, wa man nagasabat. Sa bagay, abi, no? Pero mga makuruyon nga mga bagay is oportunidad man ta kunta nga magpahayag. Pero sige lang, ha. Ay nakaintindi kita nga may mga maselan kamo nga mga impormasyon nga ginabuytan. Pero salik-awot yang galing sa pagpangabuhi, mga kasimanwa, kon ginasugid nga wa ka it pangita, may unga ka pa nga ginaalagaan, nakaka-afford ka pa nga maggamit it ginadumilian nga droga. Buena Ronda! Buena Ronda! Mga feedback kat aron man actually. No, pila naton ka mga igmanghod nga nakasayod. Komento it iba naton ka mga kasimanwa nga nakasayod. Although may una man nga nagadinipensa, wa man mana imaw gahalin dikaron sa anda nga panimaeay. Galing ro pangutana, mga kasimanwa, seryoso nga pangutana, sa sueod man, it's speaking of 24 oras. Tanan baga kita nga mga miyembro it pamilya, nabantayan naton nga medyo CCTV 24 hours aton mga miyembro it pamilya. Wa gid mana imaw ro nagapanaw, wa gid nagagwa sa maeayo. Sanday sin-o ro mga tawo nga nagaagto sa anda karon nga panimaeay or sa anda nga ginadayunan, et cetera and et cetera. Buena Ronda! Buena Ronda! So far, ha, sa wa pa it sangbuean nga pag-transfer ni Police Captain Mark Darrell Villanueva it New Washington PNP, pinakamabahoe so far nana nga accomplishment. Buena Ronda! Buena Ronda! Bukon pa gali it drug-free rong New Washington, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Maga-reflect ko man da sa Barangay Ochando ag sa banwa it New Washington, for that matter. May mga nagapinangutana rayon, especially sa mga maselan it buot. Nano ro ginaobra ko mga otoridad una? Buena Ronda! Buena Ronda! O, hay apay haron man do klaro nga sabat. Nag-conduct it surveillance, nag-conduct it buy-bust operation. O, Pasaeamatan ta gid lang bisan papaano, hay may due process man nga ginatawag. Importante, mga kasimanwa, ginatrabaho, ginadepara, wa ginapabay-i rong duyon ngaron nga salot nga droga. Buena Ronda! Buena Ronda! May manyakis man nga vlogger, mga kasimanwa, nadakpan sa entrapment operation it aton nga Malay PNP. Saludo kita. May mga inadlaw nga matawhay, may mga inadlaw man nga pinsan tambak rong mga balita. Buena Ronda! Buena Ronda! Malisod-lisod, mabug-at raya ngara nga human trafficking. Ay, nano reaksyon mo kara, Pastor Quiboloy? Hay ikaw ro tag-iya it kalibutan. Nano mahimo mo kara? Buena Ronda! Buena Ronda! Ginapanaguan mo ngani ro imo nga obligasyon. Hay kumusta ro imo nga mga miyembro? Kumusta imo nga mga sumugonon? Nga kon ginapabay-an mo ro imo ngaron nga grupo makaron, magtiliniis, magpiniino it kon anano, depende kimo. Ang may-ari ng sanlibutan nagtatago sa batas. Buena Ronda! Buena Ronda! Alas 5:16 aton karon nga oras, siyempre, ha, sa tanan naton nga mga early travelers, sa mga early market goers, sa tanan naton nga mga negosyante, maintok man o maeagko, mga bukas eon nga baraka, good morning kinyo tanan. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart sa 16 tanan nga kabaranggayan iya sa bilog nga banwa it Kalibo. Ay, nano! Buena Ronda! Buena Ronda! Tama gid si kasimanwang Ben Simahi. Ay, nano, inda lang kamo magkilinagot ku inyong itlog. Magkilinagot, magkilinuskos it inyo nga mga hita. Abi, bi, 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 pagpagaling. Hambae ni kasimanwang Ben Simahi nga nagkaabtik kita huan. Para madakpan si Quiboloy, payagang lumabas ng Pilipinas. Ano? Sino? Nasaan na kaya ang Apollo Quiboloy na kilala ko at kilala niyo? Pangabay, like, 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 share, share, share aton nga live stream, mga kasimanwa. Aton ngara nga pag-ililiba, Biyernes nga edisyon, mabatian man via Aklan Cable Channel 3 ag Paradise Cable Television, mga kasimanwa. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart sa bilog nga isla it Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, New Washington. Welcome sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Pangabay man sa mga naila magpabatyag it temprano nga espiritu kuno it Paskwa. Abe, be, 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 inyo nga digital stars, inyo nga digital gifts, so nagakalipat-lipat kamo, panggusion ta kamo from time to time. Send please your digital gift, ha? Of course, mag-subscribe man sa mga YouTube channel sa mga bukon pa't subscriber. So, inyo ang Kasimanwang Akeanon. Again, Kasimanwang Akeanon! Buena Ronda! Buena Ronda! Sa aton nga mga neighboring provinces, sa bilog nga Western Visayas, bilog nga Region 6, bilog nga Panay Island, bilog nga Pilipinas, bilog nga kalibutan, welcome sa palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Butang it inyo nga mga mensahe, butang it inyo nga mga pagpanamyaw, mga pag-agaw-agaw, kon si ampod ni ron nimo. Ro pahambagon pa, no? Even si Vice Gov Boy Quimpo. Raya nga pag-abuton nga Kapaskuhan. Kabay nga rong paghidait mag-untad sa aton tanan-tanan nga mga tagipusoon ag panimaeay. Yung importante diyan, yung pagmamahal natin sa isa't isa. Ala, sige, again, ibi ninyo inyong gubos nga alagad, kasimanwang Malbert Dalida. Maghatod kita kinyo't mga balita, impormasyon. Mga balita, impormasyon nga literal nga may kahilabtanan sa matag adlaw ta nga pagdesisyon, matag adlaw ta nga pagpangabuhi. Buena Ronda! Buena Ronda! Pero dali, ang gid time first hay alas 5:21. Inyo nga mga mensahe dugang. Ano pa aton iba nga mga balita ag tagapangdon, panumbalikan ta, mga kasimanwa, pagkatapos gid lamang pilang ka mga reminders. Pangabay, hueat-hueat kamo runa. Buena Ronda! Buena Ronda! Fatty liver bala ang imo problema? Mag-DTX 500. Ang DTX 500 may compound nga Momordica charantia nga nagahatag proteksyon batok sa liver failure. DTX 500, ang best friend mo kontra fatty liver. Bakal na sa mga botika. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Kasimanwang Malbert Dalida, Buena Ronda. Magandang kalusugan. Sino po sila? Si Dolores po. Taga saan po kayo? Anawan, Ocampo po. Kayo po, nanay, umiinom na ng ating rice coffee? Opo, matagal na po. Nung kayo po'y uminom ng ating rice coffee? Magaling na po. Hindi na po nag-aano yung blood sugar ko. Mababa na po. So, nakatulong ng napakalaki yung pag-iinom po ninyo ng ating rice coffee? Napakalaking tinulong talaga po ng rice coffee po sa ano ko, blood sugar ko. Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Allen's Mart and Allen Merchandising. Mga suki, may balik promo na sa Allen Merchandising and Allen's Mart. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita. Raffle promo. Sa Allen's Mart ag Allen Merchandising kamo mangompra ag may raffle ticket promo ka na. Magadaog ka eon buenas paraing baraka. Sa gihapon, mga suki, abante na! 50 ka sako nga bugas, winner ka! Allen Merchandising and Allen's Mart, nagapanubo kami kumo kamo pinagabi. Pabugas-bugas sa gihapon eang kita! Raffle promo! Per DTI Fair Trade Permit Number RVI-AKL-02-010, Series of 2024. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kabad May aksyon at balita, nakatutok agad. Sino ba nagsabi na wala nang libre sa panahon ngayon? Kami! Meron. Saan? Sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy, libreng medical check-up kasama ang mga medical doctor partners. At dito po sa Kalibo, pwede po kayong pumunta sa Rescate Building, Mabini Street, Kalibo, Aklan. Pwedeng-pwede po kayong tumawag sa 500-9905. Text and call 0917-318-1194. Libre pero de kalidad na medical check-up sa Life Extension Medical Clinic and Pharmacy. Araw-araw for longer life. Buena Ronda! Buena Ronda! Whirlpool Appliances brings you a new era of home living, where we are all about sensing what matters. Elevating your lifestyle has never been easier. From Whirlpool washers that adapt to your laundry needs, to refrigerators that extend the freshness of your food items. As an American pride for over 110 years, Whirlpool is dedicated to creating innovations that truly matter. Experience the Whirlpool Sixth Sense innovation. Whirlpool, sensing what matters today. Making your world a little easier. Whirlpool. Maayong adlaw. Ako si Gershalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:26 eon sa agahon. Buena Ronda! Buena Ronda! Kasimanwa Malbert Dalida, Buena Ronda! Classic talaga. Buena Ronda! Buena Ronda! Balik kita, mga kasimanwa, sa Biyernes nga edisyon again it aton nga palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! DTX 500, may blood sugar ka nga mataas, mga kasimanwa, nano nabatyagan mo? No? Nano may diabetes ka? Indi magpakaguba. Hara ro sabat sa imo nga diabetes. DTX 500. Ro DTX 500, by the way, mga kasimanwa, may tatlo rang ka anti-diabetic properties, no? Una ngani rong charantin. Nagapanubo ra it aton nga glucose. Vicine nga nagakontrol it aton nga blood sugar, ag polypeptide nga may kaparehong epekto it insulin. DTX 500, aton ra nga partner kontra sa diabetes. Tandaan naton ha, ro DTX 500 mabakae sa mga butika ag sa Klinika de Alternatibo Medicina and Wellness Center, Refindors Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. Buena Ronda! Buena Ronda! Sorry, sir, ha. Kasi, Kasimanwang Rospino Gregorio, good morning. Buena Ronda! Buena Ronda! Paatras naton nga basahon do kaundan it inyo nga mga mensahe sa comment section naton, no? Of course, kaina pa nagabugtaw ag nagamurarat rong mga mata, Kasimanwang Vince Imahe, partner, sir. Good morning. Love you, mama, sop sop. Okay. Sige. Una-on kita karon, no? Oh, good morning and happy Friday man kinyo tanan-tanan. Kasimanwang Roderick Reynon, good morning. Kasimanwang Sauyasa, good morning man. Kasimanwang Idorp Trib Nokrap. Okay. Ano ra? 4D? 4D birth. Basta duyon. Good morning kuno kay Kasimanwang Mark J. Tercanido Gregorio, bangon-bangon nga may bag-ong e-bike. Sana all! May bag-ong e-bike gali ikaw, partner? Sige. Of course, no? Ara gin-mention naman kita. Thank you so much gid, ha. Sige. Okay. Kasimanwang Michael Villanueva Solina. Sa tanan nga mga members it Villanueva Solina family, good morning, no? Ag sa tanan nga mga kasimaryo muna sa Laguinbanwa West, Numancia, Aklan, from east to west. Kasimanwang Rosario Yong Yekla Matera, good morning kimo rin, ha. Ag sa tanan pa naton nga mga tagpaeamati nga nagapanago sa aton nga live stream. Alright, sige. Di ta magnubo sa 13 ka mga sachets, no? Wa abi gapangarasa it eagko. Datong mga plastic sachets it suspected shabu nga na-recover sa daywa ngato ka mga eaeaki sa anda nga pabahay unit or housing unit sa pabahay sa may Ochanda, New Washington. Buena Ronda! Buena Ronda! In exchange it 1,500 pesos nga buy-bust money, sangka plastic sachet anay rong initial nga na-recover. Ag may mga dugang pa nga mga plastic sachets ag mga ginapatihan drug paraphernalias. Buena Ronda! Buena Ronda! Sa mga naga-comment kon amat, no, nagahambal nga bumalik kumat amana sanda. So, sin-o baga rong mga sanda ngaron nga ginatumod it pila naton ka mga kasimanwa? Angot karon hay may mga nalipay sa mga buebalita nga halimbawa hay ayos humat amana ra kon bumalik human si President Digong Duterte. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon halimbawa madayon, no? Masakar bilang presidente si now Vice President Sara Duterte, ag sumakar it nayang Vice President ro anang ama, nano lang ro Pilipinas? Buena Ronda! Buena Ronda! Ag ro pinolosopo, lango-lango nga komento it iba. Paalin, ha? Kon rong nagapakilaea nga tag-iya it kalibutan sumakar man bilang presidente. Buena Ronda! Buena Ronda! Basi masinggit lang karon ang mga Aklanon people. Hay nano! Paalin ta baga, no? Mga kasimanwa, napapanumdom naton tong mga bagay ngaron. That's why matuod, indi mo mabasog kon amat do pila naton sa mga igmanghod nagapakita it interes paagi sa pagpangutana. Sin-o eon ro masakar iya sa probinsya it Aklan sa pag-abuton nga eleksyon? Buena Ronda! Buena Ronda! Panimbangi eang ninyo man, bulig kamo assist, bulig kamo analisar ko mga bagay-bagay. Ro mga pagkumpara sa mga kinaandan ag bukon it kinaandan nga mga senaryos. Iya sa aton nga probinsya it Aklan alone. Although may mga national figures, political figures nga nagapupabatyag eon iya katon sa probinsya it Aklan, no? Butang-butang it poster, ingat sa biyahe. Ano pa ngani ro iba? Ha? Kaeagko ro iba nga mga posters, no? Di ba? Wa man matuod directly nga nagapangampanya, vote straight. Ha? Number 69 sa inyo nga mga balota. Ano abi kaabo it mga number hay mga 69 kita. No, depende ta ron abi sa andang kaabuon kon pilang bilog sanda, no, nga naga-compete sa isa eang ka partikular nga posisyon. No, kon nakaabot sanda 70, no, ibutang man na 70. Kon anang number hay pang-69, wa kita't mahimo. Pero seriously speaking, ginalagpasan abi naton sa minatuod. Kon nagaistorya lang man kita sa minatuod, parte sa mga politika. Seriously speaking, nagatiis rong mga Pilipino, kon indi man tanan, may mga nagakalipay man, kon indi man tanan. Okay? Maybe malipay ro isa eang ka tawo nga ro nagapungko bilang public servant hay ana nga kaapin. Buena Ronda! Buena Ronda! Siyempre, maghapit kuno imaw sa euwag, hamat magpinaghapit ka sa euwag kon pwede ka man kakandos direkta to. Mas maghapit ka sa karuwagan kon sa mga taga-Capiz pa. Why not nga magpagapit pa gid sa kawa ulang o sa kaldero, abi? Buena Ronda! Buena Ronda! Di ba? Karuwagan, tama ba ako? Karuwagan. Ruwag, ha? Mga kasimanwa. Duyon aton nga pinakaginakabig nga kaapin, no? Siyempre, ro pabor una. That's why abo nga mga hagos nagabaka-baka nga suportahan do anda nga pinili, palangga, ginapaka-Diyos nga kandidato. Buena Ronda! Buena Ronda! Again, seriously speaking, nga wa it nagasapak sa rayang realidad. Nagatiis ro kaabuan nga mga Pilipino every time nga makabatyag it pilang ka mga failures sa mga ginpili nga kandidato. Okay? Nadidisayri, nadi-disappoint. Kay man, maybe wa ta nag-abot sa punto nga natuman ro anang gina-expect sa anang nga ginbotohan, mga kasimanwa. Maybe ginbotohan mo imaw dahil sa pasalig nga isueod gid sa scholarship imong unga. Hay nano ay mas may mataas pa kimo nga naghingyo? Walay! Buena Ronda! Buena Ronda! Pila eang ron sa mga criteria, mga kasimanwa. No? Maybe ro aton tana nga standard is basta eang nga mapasemento ro isaeang ka wasak naton nga karsada or wa gid it karsada nga minuro. Feeder road nga ginatawag, inanyos nga ginahueat-hueat nga project nga tulay, hay, di ba? Walay! Buena Ronda! Buena Ronda! We don't care, we don't mind. Basta ro aton nga ginatan-aw is magiging sabat sa aton nga problema. Problema sa aton nga sosyedad, problema sa aton nga komunidad. That's enough. No? Wa ta kita nahakat man kun sa minatuod, again, nagseryoso nga istorya. Daya baea ngara nga persona, daya baea ngara nga kandidato, daya nga nagapanuktok sa akon nga baeay, nagahingyo it akon nga hamili nga boto, hay isaeang ka tawo nga. Ayun. Di ba? Kabay man unta, no, nga although ako unta, nga may ina gid lang nga medyo corny rong dating it daya ngara nga mga ginapangwakae naton. Pero realidad, abi. No? Sige lang, kabay pa mag-abot man sa punto nga kita mismo makadumdom man it pagpangamuyo. Lord, i-guide mo man abi ako palihog sa kun anano ro mga dapat nga pamaagi ko, nano ro akon tama nga criteria, criteria nga suno sa imo nga standard, ro akon nga uubrahan abi ngara nga checklist ho. Agod indi man kami magnuoe nga mga tawo sa ulihi. Buena Ronda! Buena Ronda! Taw-i man kami it nagakaigo nga grasya it pageaom, grasya it kaaeam, agod nga makapili man kami it mayad. May ina baea katon nga nagaobra man karon? Magawas abi man na sa attend man kita idto bilang support sa mga kandidato. Every time nga may pagahimuon nga covenant signing, di ba? So somehow, bagasuon man kita sa kun anano ro madangtan it aton nga gobyerno. Buena Ronda! Buena Ronda! Okay. May pagkakulas dayaw man kita ngara kun amat. Madali mapuno ro aton nga mga mata. Ha? Sa mga bagay nga wa kita kasayod kun anano man do mga intensyon. Okay? Observance man baea kita sa palibot. Di ba? Kun amat nalilipat kita nga may value man gali aton nga mga pangaean, may value man aton nga pagkatawo. So, tama eang kita kun amat sa, okay, sangka balde nga bugas. Nga aton man ngani tanan gihapon nga kwarta. Kanda eang ginpaagi. Okay? Pero modesty aside, sa mga dapat gid man ana nga suportahan, kun anano rong ginasinggitan it aton nga bagatyagon, hay maalin kita, hay duyon. No? Kun halimbawa, istrikto, pero may manami ag mabahoe nga improvement nga naging produkto ku ana mat-a nga sistema, hay, di ba? Mayad mat-a. Okay? Sari-sari again do aton nga ginapangayo sa aton nga mga public servants. May mga tawo nga ro andat ana nga standard hay basta eang nga ma-comply ro mga ginapangayo nga mga ayuda, hay okay eon. No? Pero wa nana sa binatuod ma-perform pa gid ro ana nga duties and responsibilities. Paga-absent sa sesyon. Okay? Wa gid it naambag nga kun anano man nga ordinansa sa anda nga barangay. Buena Ronda! Buena Ronda! Mga duyon baga nga mga bagay, ano? Sige eang, padayon eang, ay total, ginlista na na imong unga sa daya ngara nga pribilehiyo. Ikaw, ginpasueod ka sa TUPAD. Bulok kuno sanda. Pilang anyos ba na nga nag-agi sa amon nga barangay, wa gid man na kita ka-submit ku mga TUPAD-TUPAD ngaron. Pero na! Buena Ronda! Buena Ronda! Okay. Duyon kun amat do standard it pila naton nga mga igmanghod. Pero iba simple eat-a man. No? Wa man ta nahakat. Pero pag madakpan ka't ing nanda, makita ka't ing nanda nga wa ka nagahiyom-hiyom, wa ka nagapangmugo klase it kandidato, bugto ka karangalin. Buena Ronda! Buena Ronda! Wa ka nagapanupod it long neck? Ha? Wa ka gid nagapanglibre unay it pamahaw? Suplado, suplada imong dating. Bugto ka! Buena Ronda! Buena Ronda! Bukon ka it madasig mag-aksyon sa mga reklamo it mga pumuluyo. Ma'am, sir, aton karsada, buho-buho. Mas madaeom pa sa mga buho nga salin it punggod sa imo nga uyahon. Animal klase sapat. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon may una eon dayon, hay dayaw-dayaw man, of course, no? Ba, sa pilang anyos nagkaabo nga nag-agi man nga kapitan, SB member, vice mayor, mayor, et cetera, and et cetera. Ikaw pa eang, sir. Ikaw pa eang, ma'am, ro nakapaobra it suba, bisan wa it suba. Buena Ronda! Buena Ronda! Kaabo nga mga nagpangako nga butangan it tulay, wa gid matuman, ay wa ngani it suba, now paobrahan ta't suba. Baw, bossing, ikaw pa eang ro nakapanami it banwang Kalibo. Buena Ronda! Buena Ronda! Anong klaseng panami ro aton nga ginausoy, ag sin-o rong maga-rate? Ha? Et cetera and et cetera. Amo ngani nga kon imo nga padaeman, ro value it aton nga boto, no, is mabug-at. Mabug-at in the sense nga sari-sari rong utok, sari-sari rong intensyon, sari-sari rong standard, no? Mga kasimanwa. Amo ngani nga, siyempre, kon halimbawa, medyo kubos-kubos pa't ro aton nga panumduman, ideya, know-how, knowledge sa mga makarayang bagay, kon amat makibot ka, no, sa mga political rally-rally ngara, mga caucus-caucus nga ginatawag. Ulihi kaw it makadipara kon gaoy ka, hamat iya ta ako nag-attend. Di ba? Madiparahan mo imong sarili, nagapilinanaw-panaw ka eon dayon, medyo wa ka eon nahakat. No? Although una-una, siyempre, may nag-drive kimo, may nagtueod kimo nga hamat mag-join ka idto, magpakita ka man idto bilang support. Nakadipara kamo karon, mga kasimanwa. Mat-iya ta ana ako, no? Galing ako riyan, ano ginawinakae kara? Buena Ronda! Buena Ronda! Pero ngani, hambae naton pa, Allen. Ha? Duterte-Duterte tandem, mga kasimanwa, sa paabuton nga eleksyon. Nano ro magiging sitwasyon naton nga mga Pilipino? Husto lang baga kita man nga magbilinantay kun anano nga mga balita, mga scenarios nga i-create it aton nga mga national leaders? Buena Ronda! Buena Ronda! Magbilinantay kita kun anano nga mga baho ro ihaboy nanda sa pihak sa anda nga ginakabig man nga kontra bukot kaalyado. Buena Ronda! Buena Ronda! Oh, ag speaking of that, hambae naton ginabalikan ta eang. Kun pananglitan, no? Mahagan-hagan ayhan it uman rong pagpanagasa, uman nga pagbalik it illegal nga droga sa Pilipinas kun makabalik sa pwesto si former President Rodrigo Roa Digong Duterte? Buena Ronda! Buena Ronda! Grabe nga feedback mat abi actually, ano. Nakaabot sa atensyon it international community. No? Naimbestigahan internationally ang mga ginasugid nga mga ginpapatay bangod sa kampanya sa illegal nga droga. Mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! May mga info-info kita nga sa mga unang sinimana, binuean it kampanya kontra sa illegal nga droga. Aton-aton niya nga, literal nga may quota gali, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Grabe, no? Mana kun katon pa, wa man abi it epekto, kumbaga, ron sambilog ngato nga, hambae ta, Plan A. Medyo bukot effective ku kampanya, hambae-hambae, hingyo-hingyo. Indi ka madaea sa hingyo, haraki mo. Buena Ronda! Buena Ronda! That's why ma-recall ta sa pagpa-surrender, mga kasimanwa, susmaryosep. Ha? Sugiri ninyo ako nga purilon kun halimbawa, kamo mismo, wa kamo kasayod sa inyo nga banwa, kun wa kamo't mga identify, wa kamo nakibot nga nagguwa sanda nga mga lungga, mga kasimanwa. No, nagsurrender. Buena Ronda! Buena Ronda! Ay sari-sari man abi, in fairness, rong rason kun namat nag-engage karon do pila naton ka mga igmanghod. Ro iba is sa paggamit it illegal ginadumilian nga droga is for fun. No? Pilambilog ayhan sanda nga duyon anda nga rason mat-a. Ro iba hay naya nga nagapakalulong para kuno nga malipatan dong problema. Wa abi kita karon it survey, no? Indi kita maka-survey, man sin-o willing na magpa-survey? Ay, boss, good morning. Survey eang kami, ham-an it nagagamit ka it illegal nga droga? Agud ma-itemize naton, sir, amon man lang kara, sir, nga purpose, sir. May maako ayhan? Ako, partner, tripping-tripping man lat-a. Okay, so tripping imo, sige, check. Dikara sa tripping ikaw, sir, nga category. Ako, sir, mat-ana, hay bangod sa kapigaduhon. Nagasuyop ako, tapos at the same time, nagabaligya man para sideline. Buena Ronda! Buena Ronda! So, wa abi, no? Wa kita duyon ngaron nga klase it survey. Ngay dahil wa man ngani it willing nga mag-atubang. Bisan hambaeon mo siguro nga indi ka galing pagpangaeanan. Seryoso nga may pagkapilosopo nga istorya. So ngani sa pagkasayod ta, base man sa mga otoridad, ag base man sa mga pilang ka mga barangay officials nga again involved, kaparte dahil karang kampanya kontra sa illegal nga droga, pagkasayod naton abi kara, especially ku iba, no, nga sa daya ngara nga programa is police gat-a alone. Ngani ro hamumukmukan, police alone. Pulis ro ginaakigan, pulis ro gina-bash, pulis ro ginapakaeain. Not knowing the reality nga aton tanan kunta ra. Ha? May mga barangay officials kara nga involved. May taga-Department of Justice, Department of Education, ha? Simbahan, no? Religious sector, wa eang kita kasayod siguro. Ro entire Filipino people involved kara. Wa eang kita kasayod nga may mga mata ag dueunggan man nga nagabantay sa daya kara nga mga igmanghod naton, mahambae ta, naglihis man it andang landas. Gin-obra nga pangabuhian, livelihood, ro pagduso it illegal nga droga. Buena Ronda! Buena Ronda! Nga kon imo nga pasundan it buot, kita ngani kara tanan sa community ro may rason nga literal nga magmueay kanda. Galing magaw-ay. Wa kita sa poder, wa kita it deber nga magtawag kara, husgahan ta gid aton nga mga igmanghod ngara nga na-engage dikara. Basi matuod kon in fairness, ro iba kanda nagiging alibi, biktima man lang it sirkumstansya. Buena Ronda! Buena Ronda! Nagpaeapit ako sa daya ngara nga establishment, may bitbit ako nga resume, biodata, apply ako trabaho, wa ako mabaton. Nagpaeapit ako kay barangay official namon, sa amon nga local chief executive, nagpaeapit ako sa provincial government, nagpakitluoy kon halimbawa, komporme iya nga trabaho, wa ko mabaton, wa ko mataw-an. May gintao man kakon, nagmantener ako it 100 pesos nga sweldo kada adlaw. Masubo nga realidad. Hay dikara na lang ako. Ha? Ay wa man ako't nasayran nga ibang trabaho, dikara gud lang ako ma-engage, mabuhi ko ra akon nga pamilya, mabuhi ko ang sarili. Agod kon in kaso por kaso man nga madakpan ako, antigo ako ku akong sabat. Abo kakon do magaapin, abo kakon nga maguoy. Wa ta ko nagagami. Buena Ronda! Buena Ronda! Bisan ipa-drug test nyo pa ako. Kutan-a ninyo sa libot, ay maka-testify ron sanda nga wa ako nagasuyop, wa ako nagagamit. Ay paalin may surveillance ana nga ginatawag. Sa mga igmanghod naton nga gapati, sa mga wa nagapati, alinon naton. Ha? Mauron ka gumugang para kinyo, abi halimbawa, katon nga masayran nga ruyon yang ro sistema, o, gina-surveillance. Kinahanglan mo pa to nga iplastar imo ngaron nga mga ebidensya sa korte bago ka taw-an it duyon ngaron nga warrant, mga kasimanwa. Buena Ronda! Buena Ronda! Hay, sa kampanya ngara sa illegal nga droga, involved tanan, pati Department of Justice, Department of Health, religious sector. Sa mga naga-engage kara sa pagduso kara, ginapatay mo man kara rong tawo, ginapatay mo man dong pamilya, wa ka eang kasayod maybe. Buena Ronda! Buena Ronda! Imo eang abi man na ginapa-enjoy mo pa ro tawo. No? Pero gina-destroy mo rong pagiging sagrado it pamilya. Base sa mga info-info, ha? Nasasayuran ta man. No? Kon gapasingit ka, halimbawa, indi ka kasuyop, sakiton mo ing pamilya, paeagon mo. Kon sa madaeom ka man, mataas, maisog nga epekto it illegal nga droga, ripon mo imong sariling unga, taran. Buena Ronda! Buena Ronda! Kon indi ka makasuyop, manakaw ka, mang-hold up ka. Okay? Mga bagay kon amat nga masubo again nga realidad, pipila eang sa aton nga mga igmanghod sa aton nga community rong nakakarealisar ag wa it kahadlok nga nagabulig sa aton nga mga intelligence. Buena Ronda! Buena Ronda! Maybe realidad is wa eon kita it or nagapati kita nga indi ko ta ra maungkat actually. Mintras abi nga may naga-produce, di ba? Hay ina gid lang ron. Ag kon nagapati kita sa mga information nga ro Pilipinas, isambilog man sa mga tugugpaan kon ginatawag nga illegal drug cartel sa bilog nga kalibutan, maalin kita? Buena Ronda! Buena Ronda! Ay animal, klase sapat. Alas 5:55 aton karon nga oras. Buena Ronda! Buena Ronda! Ginakasubo ta gid, dikara lang gid danay hasta aton nga pag-ililibas sa Biyernes nga edisyon it palatuntunan. Buena Ronda! Buena Ronda! Malarga pa gid kita ag mausoy man it iba pa nga mga balita para sa inyo nga kapuslanan, mga pangga, mga darling, mga sweetheart. O ngani sa tanan naton nga mga kasimanwa nga always nagapamati, nagapati ag nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Saeamat, saeamat nga abo kinyo tanan. God bless you all. Sa mga nagdesisyon nga kita rong ibhan makara nga agahon, kita rong pilion, kita rong pamatian. Words are not enough, pero syempre, again, saeamat gid kinyo nga abo. Sa mga nag-like, nag-share, thank you so much gid. Kasimanwang Maria Nablo Nabor, good morning. Nakahingabot sa live stream ta. Indi kita magkalipat, of course, magpasaeamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton, nga pagabatunon pa halin sa mahal nga Diyos, kabay ta mga blessings nga maga-remind, magaturo, maga-guide katon nga maging blessing man sa iba, dahil sa kamatuoran, wa it tawo nga nabubuhi para sa sarili na lang. Aton nga partner technical, by the way, kasimanwang Earl John Tana Fuerte, sa pag-supervise sa gihapon it amon nga officer in charge, kasimanwang Jopel Perucho Magpusaw. Overall supervision it amon nga CEO, ukon Chief Executive Officer, and at the same time, our KBP Aklan Chairman, kasimanwang Apol Saraspi III. Para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko, ako si kasimanwang Malbert Dalida it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko. Same, same, pero iba. Buena Ronda! Buena!